Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi Bedma, ara d-yawin ɣef temlilit ara d-yilin i taggara n wass-akini n lḥedd, 11 novembre 2025, di Qsenṭina, gar terbaɛt n la JSK akked tin n CSC. D yiwet n temlilit ara iṣeɛben, akken ttilint temliliyin daymen ṣeɛbent gar la JSK akked trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, gar-asent Qsenṭina. Timlilit-akini, donc, ad d-tili ɣef 6:15 deg unnar Ccayed Ḥemlawi, anda amfarrag neɣ l'arbitre principal qqaren-as, donc, Ben Yeḥya Ḥassa, mi s-qqaren Ben Yeḥya. Donc, ad t-id-ɛiwnen Belluṭ Bilal, Lḥaǧ Yeḥya Ḥusin, d lemɛiwen wis sin, umbeɛd quatrième arbitre qqaren-as Ɣuṭi Ḥaytem, u la VAR d Dahar Yeḥya, qwan Yeḥya, Ben Yeḥya, Lḥaǧ Yeḥya, Dahar Yeḥya, umbeɛd amɛiwen la VAR qqaren-as Rezqa Muḥemmed Amin. Donc voilà, c'est important, même la VAR, xaṭer la VAR, les arbitres yettilin i la VAR, les arbitres ordinaires, am wiyaḍ, d acu, sɛan l'influence ɣef le match, donc c'est très important. Akka am Dahar akini, melmi kan i yarbitri timlilit n JS Ṣawra akked la JSK, ifuken s yiswiyen ɣer sin. D asmekti kan i wen-t-id-nniɣ. Voilà, kul yiwen yeẓra d acu i d leqdic-is, amek i t-yexdem. Donc, voilà, tarbaɛt n la JSK tewweḍ ɣer Qsenṭina iḍelli, akka tettwalim dakini, donc, ad theggi i temlilit akini, ass-akini, tewweḍ deg yiḍ, ɛla kulli ḥal, donc, ad theggi i temlilit ara d-yilin tameddit akini ɣef 6:15, akka wen-id-nniɣ. Iḍelli llant-d temliliyin n tilɣuɣa, anda l'USM Xancla terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Mustɣanem, CRB d l'USMA mɛadalent ulac ar ulac, Rwisat akked l'MCO, l'MCO irebḥen berra n unnar-is, donc i Rwisat, i Wergla, donc tlata yiswiyen ɣer yiwen. Ma d Sṭif akked l'Olympique Beqbu, mɛadalent yiwen yiswi ɣer wayeḍ, niqal txeṣṣer terbaɛt Beqbu, taggara tégaliser-d, donc tewwi-d un point, d ayen lɛali i terbaɛt Beqbu. I le classement provisoire, donc la JSK attan deg umkan wis xemsa, s 15 tneqqiḍin, tmanya les matchs i turar, rebɛa les victoires i texdem, tlata match nul, yiwet temlilit texṣer-itt, tewwi-d 11 yiswiyen, neɣ imyurar-ines wwin-d 11 yiswiyen, wwin-as-id sebɛa yiswiyen. Donc, voilà la situation générale akkit n la journée akini. Ffɣen-d kra isallen nniḍen, bien sûr, yeɛnan la JSK, surtout imyuraren i d-convoquin ar l'équipe nationale, akka tettwalim dakini. Ḥadid, Budbuz, Madani, Meḥyus akked Ḥamidi, convoquin-ten-id ar l'équipe nationale des locaux neɣ A prime akken s-qqaren diɣenni, n Maǧid Bugara. Convoquin-d diɣenni, amek i s-qqaren, Zindin Belɛid, netta ar l'équipe nationale A, donc anda ad yeddu d terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ar l'Arabie Saoudite, anda ad turar snat temliliyin, donc ad turar contre l'Arabie Saoudite akked Zimbabwe. Akka i t-id-annonci terbaɛt la JSK di la page officielle ines. Akken diɣen Yusef Izem, voilà, wid netta convoqué-t-id ar l'équipe nationale U20, ara yilin, convoqué-t-id ar le stage ara yilin gar 10 akked 18 novembre, c'est-à-dire à partir uzekka arma d 18 novembre. Donc, d wikini i d isallen n wass-akini, bac kan ad smektiɣ imahat tarbaɛt i yuraren la JSK ussan-akini, voilà. Donc, le 11 i yuraren contre, amek i s-qqaren, contre Lbeyyeḍ, bien sûr, i terbeḥ la JSK 4 yiswiyen ɣer, 4 yiswiyen, acḥal akkenni, 4 yiswiyen ar 1, bien sûr, contre Lbeyyeḍ. D tagi i d tarbaɛt i yuraren. Neẓra ma ad tt-yeǧǧ Zembawar, Ḥadid, Neccaṭ, Madani, Belɛid, Ḥamidi, Ṣar, Buǧemɛa, Budbuz, Merɣem, Axrib akked Meḥyus. D acu kan, tarbaɛt n Lbeyyeḍ teḍɛef mliḥ, donc ɣef waya ad yeṣɛib bac akkenni ad s-tiniḍ, ma wwin, c'est pas, c'est une équipe gagnante, il faut pas la changer contre CSC, d ayen nniḍen. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ di la page officielle la JSK. Aṭas n lehdur yellan, bien sûr, gar lehdur i d-wwin ɣef les tenues, ɣef, amek i s-qqaren, tukerḍa, la marque n la JSK, les tenues, et cetera. Wwin-d un communiqué di la page officielle n la JSK, anda i d-nnan ur ttaǧǧan ara wid ixeddmen ayakini ad kemmlen tukerḍa-yakini, nnan-d belli ur ttsemmiḥen ara ɣef waya. Donc, ssufɣen-d un communiqué anda i d-nnan akk ayakini, ma bɣam ad t-id-nwali, voilà, le communiqué officiel lutte contre la contrefaçon i d-yeffɣen dakini, anda i d-nnan aṭas n produits yettabaɛen, yesɛan la marque la JSK, znuzuyen-ten wiyaḍ sur le marché, nnan-ak ayakini ça porte atteinte à l'image et à l'intégrité de notre club. La JSK rappelle que toute utilisation non autorisée du nom, du logo, des couleurs ou des produits dérivés du club constitue une infraction. Akka i d-nnan, donc, di le communiqué-yakini, yettkemmil le communiqué d aɣezfan cwiya. Toutes les personnes ou commerces identifiés comme impliqués dans la vente ou la distribution de produits contrefaits ont été signalés à la chambre de commerce et aux autorités compétentes. Voilà, atan le communiqué anda la JSK ur teqbil ara ayakini. Voilà, diɣenni yeffeɣ-d yiwen lexbar i d-yeqqaren belli yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen umyurar aqdim n terbaɛt n la JSK, anda la JSK tettreḥḥem ɣef ṛṛuḥ-is, bien sûr, imi d-yeffeɣ lexbar akini, surfet-iyi kan ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ akkagi le communiqué-nni, ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ, voilà. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi Ɛebdelɛaziz Cerraq, iwumi ɣɣaren Ɛziwez, surfet-iyi, ad t-id-ssaliɣ imahat, voilà, d akini, ad ssaliɣ, ad t-id-ssaliɣ, voilà, voilà. D wakini, d wakini tettwalim akka daki, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Yewweḍ leɛfu Ṛebbi, u tenna-d la JSK tettreḥḥem f ṛṛuḥ-is, u tṣebber tawacult-is, tɛezza-tt. Voilà, ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ le communiqué ad teɣrem, surfet-iyi. Surfet-iyi ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ. Voilà. Meqqer cwiya, winnat. Voilà. Ad t-id-xedmeɣ dagini quand même. C'est important ad t-id-twalim. I la vidéo-yakini, u ad yeqqim daɣenni. Ad yeqqim pour l'histoire. C'est normal. C'est la moindre des choses i nezmer ad t-nexdem. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Nusa-d Ṛebbi, ad nuɣal ɣer Ṛebbi. Ata le communiqué officiel i texdem la JSK. D wakini, donc, c'est avec une profonde tristesse que la jeunesse sportive de Kabylie a appris le décès de l'un de ses anciens joueurs emblématiques, Abdelaziz Cherraf, dit Aziz, à l'âge de 81 ans. Voilà. Voilà. Ɣret-t-id ma tebɣam ad t-teɣrem, ad tafem i la page officielle n la JSK. Voilà. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Wa d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ar Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi. Yewwi abrid ideg ara neddu, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Akka akkit, akka i sser n ddunit. Wakini kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ akkit i sser n ṣṣbeḥit-akini, ad d-nemlil mbeɛd i lmatch, imi ara d-yili lmatch contre CSC, neḍmeɛ la JSK terbeḥ, tesɛa les matchs en retard diɣenni. Ma terbeḥ-iten, ad tili gar timezwura. Tanemmirt-nwen, ar tufat.